Hi, betul. Hi. Oh, don marli atum nangkeduli nanglet lo, pahut bomlo yo. Lapu alanglitum ta kelangdunlo. Tovar thepik anlo. Yo. Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Robison Karbi Vlogs. Oh, don marli atum, ari dingkloi pen neli puthot, oh, vlogs nangthulo. Lasi pini a-vlogs abangke, oh, Amri Chinthong kachelengji aphan non tuvi atovar semar bomlo, mane non pahut bomlo, black topping atovar. Lasi pini abangke neli pusitame kelang damji pu, lasi non pahut bomlo, lasi kadokave ta labangso video mate labangso vlog abangke kecheng pen kejut an nanglangdun ik thornon, lasi, oh, non kepahut abangke neli hem pen asap ore dok helo, neli hem arai matlo, lasi kelang damji pu. Lapen nanglitum jongsi a-video abang hedi subscribe kelang pulote subscribe ik tha, lapen like, comment abang pe abangke tingni ik rinon. Tangte a-video le kadokave ta langdun ik bomnon, neli pusitame non kedampo. Oh, don marli atum, non ke neli dam bomlo yo la. Karleng ne tovar kedamlo, shortcut kelak onglo. Neta po ta hedi. Yo. Ho dak ane kita keli le hal tukar na pusan te hedi. Yo. Shortcut tovar lake. La krak krak lo pulo. Finally don marli atum, non ke neli nangliatlo, dak sarok lo dolo yo. Kelak onglo. Ya. Ha pun ke pahut kecheng la. Tovar thepi bon rokom hedi. Lo abangke ini ban hut pru chot la. Pangkhei ton hedi. Hut binong abang eh. Non si hut bom nang ya hut pa. Lasi lang dam abang. Ya. Amri tovar de ke de. Oh, don marli atum nangkeduli nanglet lo, pahut bomlo yo. Lapu alanglitum ta kelangdunlo. Tovar kelangdunlo yo. Ini don marli atum tovar ke dian ke hai. Baik dah. Ya. Yo. Gari machiton rem lo. Lasi aber la nama tangte kethima kebima ke hutang hedi. Yo. Ko lapu gari na aphi dolap lo. Lasi lang nama de, ko-an de tovar kethima kebima yo. Anta hedi lalom abang. Sapha thelang, mate pangthir thelang mate yo. Lasi longni on var pela, an ke lahai on se var lirlo pute tovar thepik pon ke. Amri atovar, mate Amri Chinthong pusitame hedi. Tovar pakap pon ke. Ih. Non neli aber ana dam bomlo. Ibu beta nala beli bom ah. Alam abang dak ta pahut bom don marli atum. Yo. Kabu sai along do pahut hedi. Yo, long ni long thom do pahut. Tovar kethe ulon ke. Lasi non ke, oh, thoi kedo karjak atum pusitame inglong havar mate la nelitum havar pusitame nangli melo mate nangdun melo, non asop ta apam side lo, tovar ta matha nang, jat ta matha nang lo, non tovar pusitame semar bomlo, tuvi atovar do. Nakrai kethe kali, lasi tala do bom dei, neli paklang bom bom kaprek kaprek pusitame hedi la kapahut hedi. Ya. Tovar thepik anlo. Yo. Nampak. Haha. Lang mesen, lang mesen. Yo, don marli atum tovar thepik anlo di. Yo, nampak bi thiplo. Lahai pensi ang-on, pini longdi hui kevar ipo, yo. Yo, halahai ke school lo charli osomar atum lo, latum ta daksi ke yo. Aning cheparong lo. Yo. Don marli atum yo, langmepik lo dei, tovar thepik an lo yo non thu ke. Yo. Latum abang ke. Kelang me-ong mate kejui, kejui aning karong an kachir chini chalo tang yo, latum ke an chir bang chirche. Chirche. Choi sing chirchedetlo, ha? Chirchedetlo. Adap chevang ta pen an hem kedam de, rak rak hulu. Butron kun da. Yele. So, la yele kali nangkap pen ye. Yo, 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 latum ke. Sono kuri lang, langme ma langno. Langme. Langmesen dei. Yo, tovar the dei. Yo, tovar thepik an lo. Yo. Yo. Hi, bunto. Hi. Hi. To hi, to kaduk, kaduk kali to hi, bunto. Hi. Hi, bunto. Hi. Yo. Hi. Pur si marsul nilong nangdun drup lo abang. Aning nangkacheparong latum ta pini juga jui. Sobi tahu. An chir bang chirche kuri. Chirche. Yo, yo, an chirche tahu. Ne abang hem an, an nangchelingmu ke abang. Ane latum abang. Sebelum nilong nangdun phit nangji dunji ke tu beret jo. An kila pina coba. Nang ayu dunlo si, lang nang dei. Nang latum abang kaduk beta. Yo. Puke Monsing lo, puke Rahul lo, yo. Lake Karjulangso waterfall dei, don marli do. Yo, kapahut dei adim Longthom, amo Longni par-et lo bo kapahut dei. Ana pen Longthom bo. Oh, dah non Longthom po lapen abang ke. Drive slow tahu. Oh, kili lo dei. Yo. Yo, inglong lo kabapu kami thidi. Pine yo, pine ton thengpi hoi la, ton bap thek tel hai machine namen dolo yo, thengpi ro na machine jat dolo. Guys, kaduk beta, lang tani bomon. Arlong aput kami thidi, langmesen, langmesen. Uhu, latum ke nang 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 lo. Oh, yo. Lapen ke Longthom lo. Falkland. Si pahut lo lagi. Sipai thereng ta dam bere. Non abang ke nelitum lapu aber mate adusi kepahut adim mate nelitum nangpaklang arlo lasi non abang ke. Naron non ke itum kedampo. Oi, hem dampo non ke dei. Lang thai thai lo dei. Non ke hem dampo. Ho ho. Lasi malom hem ni popo adim dai dei amo neli. Nangtum aphan nangpaklang tang adim ta. Puthot lang pon thuphui nang non nelitum dei. Lang pon thuphui nang. Lasi nanglang dun-ik bomnon. Dei. Ha, ha, ha. Langmepik an dei don marli. Hem chedam bom non ke. Hai apai ta phurle ro dei. Dak kipi apor lo bon la. Phur lap apor la apai ta avelo. Ke or thei bo ke. O adu ke-ong alom ke. Tovar ke thi-o dei. Tu bi Rahul karton ko. Nampo. O don marli atum, lahin ke amo ne kevang ahin lo, yo, hamo ma ne shortcut kevang ma dei lasi non abang ke neli hem chedam thupo pulo, yo lapu. Methang atovar binong non abang hem chedam thulo yo. Lahin abang ke gari pen dam anat lo yo. Yo. Lasi don marli atum, pini a-video mate pini a-vlog abang ke lapu-an chot lo, lasi nanglitum jongsi labangso video kelang pen ingsam pulote nangli jirpi jirpo kedo-an aphan pusitame nanglitum share ik tha lapen nanglitum jongsi subscribe kelang pulote subscribe ik tha lapen like comment abang ke pik-ik ri don kelang ade like comment abang pivek non don marli atum. Lasi non abang ke neli dambomlo yo. Hem kedam thupo pulo lasi. Pini a-video abang lapu-an si neli bi pon-ik kokpo lasi. Puthot a-video mate a-vlog along le chetong pon thik lonang, dome thakme kardom, kurvangthu. Bye bye.